Para iti balitang espesyal, nakiktod dagiti agasawa di Florida, United States, kalpasan ang doktalanda, asaan nga iso ti biological parents ti maladaga, ngayon pas nga ida kalpasan iti dimala ti IVF wenno in vitro fertilization. Dati fa ni score ken Steven Mills, ket nagpa-IVF tapno maadaan ti anak, ngayon kalpasan ang napansinda asaan ang maipada ti puli ti anak da, kadakwada, ket indalan dati DNA test ket remor asabali ti pudno nga genetic parents ti maladaga ta nagkamali ti fertility clinic. Mandi nga embryo ti naipan ken iti pati nga isu ti nagsikog ken nangipas nga iti maladaga. Gapo dayta ket sumangsangod iti dua pamilya iti komplikado a patangan may pagyep iti panagpadakkel iti maladaga. Ngem naandaan da iti tulagan agtalin na iti sidog da Tiffany ken Steven ti maladaga. Idinto nga addami iti tulagan para iti biological parents na. Dilan ti balitang espesyal ti Bombo ni San Bios, siak ni Bombo Jonathan Cabildo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information basta radyo. Bombo!